Fakta batuk yang perlu kamu ketahui. Batuk merupakan reaksi terhadap benda asing yang masuk ke dalam saluran pernafasan. Jika kamu mengalami batuk terus-menerus yang berlangsung lebih dari 8 minggu, itu adalah termasuk batuk kronis ya. Yuk atasi dengan konsumsi Herbal Broscape dari Naturavit. Broscape adalah sebuah produk suplemen herbal yang diformulasikan khusus untuk membantu mengatasi masalah pernafasan. Kamu yang ingin segera bisa beraktivitas kembali tanpa terhalang batuk yang terus-menerus, kamu bisa konsumsi Herbal Broscape dari Naturavit ini ya. Yang mau produknya kamu bisa beli di akun ini.